bienvenida a esta semana tan maravillosa que nos ha regalado nuestro Señor. ¿Están felices? Sí, hemos entrado a un nuevo mes, el mes de noviembre, chicos. Así que estamos gozosos por eso, ¿sí? Les cuento que nuestro Señor nos ha traído un hermoso texto bíblico que nos va a acompañar por toda la semana. Pero antes yo les quiero dar unas pequeñas indicaciones para saber qué es lo que tengo que hacer en mis clases virtuales, en mis clases en vivo sobre todo, ¿sí? Miren, primero, ¿qué tengo que hacer? Escuchamos con atención. Tengo que escuchar con atención a lo que está indicando la maestra. Tengo que evitar jugar o distraerme durante la clase. No, yo no puedo estar mientras la Miss está explicando la clase, o está explicando algo, está diciendo el texto bíblico, o está dando una explicación sobre algo, está contando un cuento. Yo no puedo estar sacando la lengua, jugando con la silla, hablando con el hermanito que está a mi costado. No puedo distraerme, ¿sí? Entonces, evitamos jugar o distraernos durante la clase. Número 3. Yo levanto la mano si quiero participar. Mantenemos nuestro micrófono apagado hasta que se nos indique. Si yo voy a levantar la mano, pueden observar aquí, el niño ya no tiene apagado su micrófono, lo encendió. ¿Por qué? Porque la Miss Antoinette le dijo: puedes participar, enciende tu micrófono. Entonces ahí el niño recién puede encender su micrófono. Si la Miss no se lo indica, yo tengo que tener mi micrófono apagado. Pero eso sí, mi cámara puede estar prendida, sí, porque yo quiero verlos a todos. Pero mi micrófono tiene que estar apagado hasta que la maestra se lo indique. Si yo levanto la mano y la maestra dice: puedes participar, recién enciendo mi micrófono. Entonces, como ya sabemos las normas de las clases, sobre todo en vivo, entonces voy a hacerlo muy bien el día que me toque clases en vivo, reforzamiento o curso de tutoría, ¿sí? Muy bien, entonces como ya sabemos eso, ahora sí, yo les dije que nuestro Señor nos había traído un texto bíblico muy maravilloso. Les voy a presentar por aquí. Aquí está. ¡Qué hermoso! Ustedes me dirán, Miss Antoinette, pero ¿por qué tiene una mariposa, un solcito? ¿Por qué? Porque estamos en el mes y en la estación de la primavera, chicos. Es por eso que quizás ustedes en las calles pueden ver las flores que han crecido, las mariposas volando, porque estamos en la estación de la primavera. ¡Qué hermoso! Y de ahí viene el verano. ¿Sí? Muy bien, entonces vamos a leer nuestro texto bíblico. Dice: oh Jehová, Dios de los ejércitos, ¿quién como tú? Poderoso eres Jehová. ¡Wow! Vamos a leer otra vez, ¿sí? Oh Jehová, Dios de los ejércitos, ¿quién como tú? Poderoso eres Jehová. ¿Y dónde lo encontramos? En Salmos 89:8. Miren, chicos, este texto bíblico yo lo puedo hacer una canción. Oh Jehová, Dios de los ejércitos, ¿quién como tú? ¿Quién como tú? Poderoso eres Jehová, poderoso eres Jehová. ¿Se acuerdan una vez que hace mucho tiempo atrás yo les dije que los salmos los podíamos hacer como canciones? Hay muchos salmos en la Biblia que lo hacen como canciones, solamente tienen que sentir lo que está en su corazón. Ahora vamos a ver, ¿sí? Oh Jehová, Dios de los ejércitos, oh Jehová, Dios de los ejércitos, ¿quién como tú? ¿Quién como tú? Poderoso eres Jehová, poderoso eres Jehová. Muy bien, alabado sea nuestro Señor en todo momento, chicos. Muy bien, entonces, chicos, qué maravilloso es nuestro Señor. Él es Dios de los ejércitos. ¿Quién como Él? No hay otro como Él. Él es poderoso, maravilloso, majestuoso. Es por eso que en esta mañana
vamos a orar a nuestro Dios, ¿sí? Así que vamos a cantar la canción de la oración. ¿Quieren cantar? Sí, muy bien, porque hemos entrado a otra estación, a otro mes también. Entonces vamos a cantar la canción de la oración a la cuenta de 3. A la 1, a las 2 y a las 3. Yo tengo 10 deditos, Dios hizo para mí. Los hizo bien vivitos, Dios hizo para mí. Los abro y los cierro y los pongo hacia orar. Los abro y los cierro y los pongo hacia orar. Vamos a orar. Amado Señor, te damos gracias, papito lindo. Gracias por este hermoso texto bíblico, Señor, porque nos habla de que tú eres maravilloso, que tú eres el Dios de los ejércitos. Que nadie como tú, Señor, no hay nadie como tú, Padre bendito, que tú eres poderoso y majestuoso, Señor. Te pedimos, Padre, que tú sigas avivando tu fuego, Señor, en nuestros corazones. Que querramos, Señor, buscarte cada día más y más. En lo secreto, en lo público, Señor, mi Dios. Gracias, papito lindo, por tu amor. Gracias porque tú nos cuidas y nos proteges todos los días de nuestra vida. Te pedimos también que nos ayudes a poder entender la clase que nos tiene preparada nuestra Miss. Y que también nos ayudes, Señor, a que si nos sentimos tristes, tú nos des felicidad. Que si no sabemos alguna cosa, Señor, que si algo no nos sale bien, no nos sale como nosotros queremos en ese momento, que tú nos des esa seguridad, Señor, de que somos maravillosos ante tus ojos, Señor mi Dios. Te pedimos todo en el nombre de Jesús. Amén. Amén, chicos. Muy bien. Entonces, nuestro texto bíblico de la semana es: Oh Jehová, Dios de los ejércitos, ¿quién como tú? Poderoso eres, Jehová. ¿Y dónde lo encontramos? En Salmos 89, 8. Muy bien, ahora sí, ya habiendo orado y ya sabiendo nuestro texto bíblico, yo los dejo con esta clase. Buenos días, mis queridos estudiantes. Les doy la bienvenida a la clase virtual de Ciencia y Tecnología. Les cuento, chicos, que yo tengo dos mascotitas. Uno es un perro y el otro es un conejito, ¿sí? Pero necesito que me ayuden a poder alimentarlos. Para eso tienen que ayudarme con estas dos rompecabezas que tengo aquí. ¿Cuál le corresponderá? ¿Cuál será su parte que le corresponde para poder averiguar qué alimento come cada una de mis mascotitas? ¿Sí? A ver, vamos a ver. Vamos a agarrar una pieza. Wow, tenemos que ver cuál es su pieza que le corresponde. ¿Sí? ¿Cuál será? ¿Cuál será? A ver. El perrito, ¿qué come? ¿Zanahoria o come comida para perro? Comida para perro. Pues mi Santuanet. Ahí está. Miren, chicos. Lo hemos logrado. Ahí está, hemos encontrado la primera rompecabezas y la segunda, el conejo come zanahoria. Muy bien, le vamos a poner aquí abajo. Nuestro conejito come zanahoria. Sí, chicos. Muy bien, ahí está. Entonces, gracias por haberme ayudado a poder alimentar a mis dos mascotas, a mi perrito y a mi conejito. Ahora yo les voy a hacer unas pequeñas preguntas. ¿Les resultó fácil armar los rompecabezas? Sí. ¿Y qué tuvieron que hacer para poder armar esos rompecabezas? Unir las piezas, ¿no? Unir a cada animalito con el alimento que le corresponde, ¿cierto? ¿Qué hubiera pasado si al perro yo le hubiera dado zanahoria? O si al conejo le hubiera dado comida para perro. ¿El conejo podrá comer comida para perro? No, mi Santuanet, el conejo no puede comer comida para perro. ¿Cuál creen que será nuestro tema de hoy? Les cuento, chicos, que los animales
necesitan alimentarse para poder crecer y desarrollarse. Pero no todos los animales comen lo mismo. Cada animal tiene una comida diferente, chicos. Por eso que al conejito no puedo darle yo comida para perro. No, le dolería su estomaguito. ¿Podrá comer? No creo que pueda recibir. Va a decir, no puede. Porque cada animal tiene una comida diferente. Sí. Sí, chicos, cada animal tiene una comida diferente. Y de acuerdo a lo que consumen, de acuerdo a lo que comen, los animales pueden ser herbívoros, pueden ser carnívoros o pueden ser omnívoros. Sí, es por eso, a ver, perrito y conejito, ¿qué le vamos a decir a sus amigos? Es por eso que el día de hoy vamos a aprender sobre la clasificación de los animales, pero según su alimentación. Muy bien, mis niños y niñas, como les dije, el día de hoy nuestro tema se llama clasificación de los animales según su alimentación. ¿Cómo se clasifica? Para eso vamos a leer este siguiente organizador gráfico, ¿sí? Tenemos aquí, según su alimentación, los animales se clasifican en herbívoros, carnívoros u omnívoros. Pueden ser herbívoros, pueden ser carnívoros u omnívoros. Vamos a ver cada uno de ellos. Herbívoros, ¿cómo son? Se alimentan de plantas, pastos, hierbas y vegetales, ¿sí? No solamente de plantas, sino también de pasto, de hierbas y también de vegetales. Esos son los herbívoros. Ahora, carnívoros es cuando se alimentan de carne. Ellos van a cazar a su presa. Por eso que se alimentan de carne de animales también, ¿sí? Muy bien, omnívoros. ¿Qué serán omnívoros, mis Antoinette? Los omnívoros se alimentan de carne y plantas. Se alimentan de toda clase de alimentos. Cuando tú veas que un animal se alimenta de varias cosas, de toda clase de alimentos, de plantas, de carne, todo eso, es omnívoro. ¿Sí? Entonces vamos a recordar. Herbívoro se alimenta de planta, pasto, hierbas y vegetales. Carnívoros se alimentan de carne y los omnívoros se alimentan de carne y de plantas, se alimentan de toda clase de alimentos. Los omnívoros es los dos, la mezcla de los dos, ¿sí? Muy bien, entonces ahora vamos a ver algunos ejemplos de animales herbívoros, carnívoros y omnívoros. Bien, mis niños y niñas, entonces tenemos primero los animales herbívoros. ¿Son aquellos que se alimentan de carne? No, solamente de plantas, nada más. Muy bien, entonces tenemos aquí al elefante, muy bien, se alimenta de hierbas, de planta. Tenemos también al canguro que se alimenta de pasto. Tenemos aquí también verduras, también come la tortuga. Ahí está. ¿Qué le puedes dar a la tortuguita? Lechuga. Las tortugas comen lechuga, son vegetales. Por eso que yo les dije plantas, pasto, hierba y vegetales, ¿no? ¿Qué más? Tenemos también al conejo. El conejo come zanahorias también, chicos. Y también le podemos dar, claro, también le podemos dar alfalfa, también le podemos dar al conejo. Sí, muy cierto. Y también algunos conejitos también comen lechuga. Tenemos también aquí a la cabra, que la cabra come pasto, árboles, frutas, granos y alfalfa. Muy bien. Todo tiene que ver con plantas. Tenemos aquí a la vaca. La vaca es un rumiante. La vaca come hierba, pero come así. Mastica. Algo que quizá nosotros no hacemos, chicos. Nosotros quizá comemos algo y lo pasamos. No masticamos tanto, pero tenemos que hacer como la vaca realmente. Masticar, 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 masticar. A eso se le llama rumiar. Eso es lo que hace la vaca. También un herbívoro es el cuy. También quizá ustedes han criado cuys. También tenemos a la linda y maravillosa oveja. Tenemos al rinoceronte. Quizá ustedes
animal salvaje, pero les cuento que come plantas y come hierbas, no es carnívoro, ¿sí? Así que no te puede comer a ti, pero sí es salvaje porque te puede atacar. Te puede atacar porque es grande, con su cuerno te puede atacar, pero no te puede comer porque no es carnívoro, ¿sí? A diferencia de otro animal que vamos a ver después. Tenemos también al caballo y por último a la cebra. Muy bien, esos son algunos animales herbívoros, ¿sí? Tenemos al caballo y por último a la cebra. Estos son algunos animales herbívoros. Vamos a recordar: elefante, canguro, tortuga, conejo, cabra, cebra, caballo, rinoceronte, oveja, cuy y vaca. Son animales herbívoros. Ahora vamos a ver los animales carnívoros. Muy bien, tenemos a los animales carnívoros. ¿Por qué? Porque se alimentan solo de carne, ¿sí? No pueden comer plantas, ellos solamente necesitan carne nada más, carne de otros animales. Entonces, vamos a ver quiénes son. Tenemos al más importante y más conocido, que es el león. Él come carne de otros animales. Él caza a otros animales para poder sobrevivir. También se come a la cebra, también persigue y se come a la jirafa, también animales más indefensos que él. Tenemos también ¿a quién? Al delfín. El delfín come peces, come crustáceos, tortugas de mar también. Entonces el delfín es un carnívoro, ¿sí? Tenemos también al zorro, también es un animal carnívoro, chicos. También ellos cazan. Como les dije, ellos tienen que cazar para poder sobrevivir, para poder conseguir su alimento. Tenemos también ¿a quién? Al cocodrilo. Les cuento que los cocodrilos jóvenes atrapan insectos, ranas, serpientes. Y ya cuando son adultos, ya los cocodrilos, ¿saben qué comen? También comen peces y también atrapan a las cebras. Así que las cebras corren asustaditas. Entonces tenemos al cocodrilo, que es un animal carnívoro. ¿Qué más tenemos aquí? Al tigre, es parecido al león. Igual, también están cazando ellos, están buscando sus alimentos. También atrapan a las cebras, también a las jirafitas, ¿no? Pobrecitas, que están un poco asustadas, que son más indefensas. Tenemos aquí también a la foca. Quizá ustedes dirán, pero la foca es inofensiva. Ustedes pueden agarrar a la foca, todo, pero la foca es carnívoro porque se alimenta de peces. Es carne de los peces. Así que también es carnívoro. No significa que carnívoro es, ¡ay, es malo! No. ¿Sí? Nosotros también nos alimentamos de carne. Tenemos aquí también a la serpiente, que se alimenta de aves, de ratas, ratones, conejos. Los pollos también se los comen. Si tú tienes una serpiente y hay una serpiente por ahí y tú estás criando pollos, se lo va a comer. A los codornices también se lo come la serpiente. Ahí está, la serpiente es un animal carnívoro. Tenemos también un animal carnívoro que es da mucho miedo, que es el águila. Está ahí a la expectativa de todo para comerse la carne. Y tenemos también al lobo, que es como un perro, sí, pero no es un perro, es salvaje, ¿no? En cambio el perrito es una mascota. Y tenemos también aquí al tiburón, chicos. El tiburón es un da mucho miedo. Eso come. El tiburón come peces, come crustáceos, come todo lo que puede encontrar en el mar, ¿sí? Etcétera. Él está ahí. Y también les cuento que no solamente come peces, crustáceos y todos los animales que están en el mar, sino también te podría comer a ti. También se come tu carne. Si tú estás por ahí y ahí ves a un tiburón, tienes que tener mucho cuidado, no irte al
fondo del mar, porque ahí pueden estar los tiburones. Y el tiburón te puede comer porque es carne, y ellos comen carne. Así que hay que tener mucho cuidado, ¿sí? Ahora vamos a ver a los animales omnívoros. Muy bien, los animales omnívoros, como les dije, comen plantas, carne y toda clase de alimentos. Entonces, ¿cuáles son los animales omnívoros? Les voy a mostrar algunos, ¿sí? Tenemos aquí a la gallina. La gallina come gusanos, bichos, insectos. Come también la sobra de la comida, también, chicos. Come vegetales, come ratones. Y ahí entre ellos está, cuando yo digo bichos, insectos, vegetales, están carne, está también plantas, ¿verdad? Entonces, por eso que se le llama omnívoro a la gallina. Tenemos también aquí, a ver qué animal es este. Avestruz. La avestruz come hojas, insectos, come arañas, come reptiles, pero pequeños. Así que, por eso es un animal omnívoro. Porque come carne y también plantas. Tenemos también aquí al oso, también es un animal omnívoro. También tenemos, a ver, al cerdo. ¿Qué come el cerdo, chicos? El cerdo come todo, come comida ya que ha sido desperdicios, así como la gallina también. El cerdo también come desperdicios, comida que tú has comido, lo botas, lo dejas ahí. Entonces esa comida se lo come el cerdo. Imagínense. De todo come. También tenemos al erizo que come verduras, frutas, insectos como los gusanos también, grillos también come el erizo. Ahí está. También tenemos al ratón. ¿El ratón qué come? ¿Qué come el ratón? Está buscando ahí en la casa. ¿Qué come? Desperdicios. Tu basura, él come desperdicios, come pequeños mamíferos, come insectos, ¿no? Come frutos también. Así que está buscando todo que comer ahí el ratoncito, por eso que se mete a las casas. ¿Qué tenemos aquí? ¿Cómo se llama? Urraca. A eso se le llama urraca. La urraca come insectos, lombrices, semillas, frutos, pollitos. De las aves se come a los pollitos. Come ranas, etc. Por eso que se le llama omnívoro, ¿sí? Y también tenemos por último al mono. El mono, muy conocido, es un animal omnívoro porque come frutas, come hojas, come insectos, come lagartijas, come cangrejos, etc. Por eso que se le llama animales omnívoros, porque no solamente comen carne, sino también comen plantas y toda clase de alimentos. Tenemos a la gallina, el avestruz, el oso, el cerdo, el erizo, ratón, urraca y mono. Son algunos de ellos, ¿sí? Muy bien, entonces ahora, ya habiendo escuchado acerca de la clase, acerca de qué son los animales herbívoros, carnívoros y omnívoros, cuáles son algunos de ellos, vamos a realizar unas pequeñas actividades. Muy bien, mis niños y niñas, entonces vamos a hacer la primera actividad. Vamos a clasificar a los siguientes animales y yo les voy a mostrar las imágenes y me van a decir si es carnívoro, omnívoro o herbívoro, ¿sí? A ver, tenemos aquí el tigre, ¿qué es? Carnívoro. Muy bien, lo vamos a hacer rápido porque son niños muy inteligentes. Tenemos aquí al cerdo. ¿Qué es el cerdo? Omnívoro, porque come de todo nuestro amigo el cerdo, ¿verdad? Tenemos aquí, a ver, el oso. ¿Qué es? ¿Carnívoro, herbívoro u omnívoro? Omnívoro. Muy bien, omnívoro. ¿Qué más? Tenemos el tiburón. Herbívoro. Carnívoro, chicos. Muy bien, carnívoro. Tenemos a la foca. La foca creo que es omnívoro, ¿no? Ah, es carnívoro. Claro, carnívoro.
La foca es carnívoro. Muy bien. Tenemos aquí al ratón. ¿Qué es el ratón? Omnívoro. Come de todo el ratoncito feliz. Aquí tenemos a un cangurito. ¿Qué será el cangurito? Herbívoro. Muy bien. Tenemos aquí, a ver, el cuy. ¿Qué será el cuy? Herbívoro. Muy bien, chicos. Gracias por haberme ayudado. Ahora nos vamos a la siguiente actividad. Muy bien, chicos. Esta es nuestra última actividad y vamos a escuchar estas dos adivinanzas, ¿sí? Vamos a adivinar qué animal es y me van a decir si es carnívoro, herbívoro u omnívoro. Sí, primero vamos a adivinar qué animal es. Vamos a ver. La primera adivinanza es esta de aquí. Dice, vivo en los grandes ríos. Mi preferido es el Nilo. Mi nombre es Coco y mi apellido es Drilo. ¿Quién soy? Vivo en los grandes ríos. Mi preferido es el Nilo. Mi nombre es Coco y mi apellido es Drilo. ¿Quién soy? ¡El cocodrilo! Muy bien, su nombre es Coco y su apellido es Drilo. Muy bien. El cocodrilo, ¿qué animal es? Carnívoro. Muy bien, carnívoro. Vamos a poner acá. Carnívoro. Muy bien, chicos. Entonces, la siguiente adivinanza, ¿sí? Soy muy ágil y me gusta saltar. Salto de árbol en árbol y nadie me puede alcanzar. Dice que es muy ágil y le gusta saltar de árbol en árbol. ¿Quién será? ¡El mono! El mono le encanta saltar de árbol en árbol. ¿Y el mono qué animal es? ¿Herbívoro, carnívoro u omnívoro? Omnívoro. Muy bien, porque le gusta comer de todo. Omnívoro. Muy bien, mis niños y niñas. Entonces, hemos aprendido el día de hoy la clasificación de los animales según su alimentación. Si son carnívoros, herbívoros u omnívoros. Ahora sí, yo les doy las gracias por haberme ayudado en estas actividades y por haber sido unos niños muy, pero muy obedientes. Ustedes también tienen que hacer lo mismo en su casita a través de su formulario, ¿sí? Les he dejado un pequeño formulario para que ustedes puedan reforzar todo lo aprendido en el día de hoy. Así que Dios los bendiga muchísimo, los quiero.